Alikuwa hapa hivi. Sikuwa naibia juu ya fulani tu. Ulikuwa naibia nini? Mama yangu alikuwa sikia njala na magonjwa. Badogo yangu nao. Baba siku 3 hivi hapa. Kutuma? Sio mama alikutuma. Mama yangu ni mgonjwa. Na badogo yangu siku 3 hivi hapa nakula. Ndio nilikuwa kiaiva time hindi. Ndio wewe beza kwa lombaka. Umeona akiwa anaongea lomba unasikia? Ndio hii. Kanta ingine tena saidia. Mungu akubariki. Ingine siku uendelee kuiba sasa tuba nakupatia sasa. Wewe. Yenyewe siku siendelee kuiba unasikia? Usibaki niendelee tu unapewa. Unaanza kulomba kuliko kuiba. Peti nilikuwa kiasi pako kupunguza tu peti. Wale vile